ni kuwa mara nyingi wanaume hawaongei na vijana wao, na huo ndo ukweli. Akina baba na vijana hawasemezani, labda kwa sababu akina baba wamebeba mizigo sana katika akili zao. Baba wako na commitments kule kwa kazi, wako na target kule kwa kazi, wako na maboss kule. At the same time, mama yuko hapa na mahitaji yake, na wanaendeleza zile drama zao za wake kwa waume zao. Na unapata kukumbuka vijana wao, it does not happen at all. Many young men have never sat down with their fathers to talk. Hata opportunity ikiarise, baba ataambia kijana, "Utaweza kuwa mwanaume." Ama njia ingine wanatumianga ni vita. Kijana anapondwa pondwa ili awe laini. Unfortunately, this month is a month of mental awareness ya wanaume. Wanaume wana matatizo ya akili. Yaani matatizo yamekuwa mengi mpaka wakapatiwa mwezi wao wenyewe ya wanaume. Mental Health Awareness Month. And it is international. International, by the way, mwezi mzima ni wa kukumbushana men's mental health. Unfortunately, the mental imbalance yambĩa meano, mea nini. Na tulipitia mambo, na hatuna wakati wa kuongea na wao. Kama mjuavyo, mtapata watu wa kuwapenda na watawaumiza sana. Kwanza hiyo experience ya kwanza, it is very devastating for some. Wengine watadanganywa, wengine watatumiwa vibaya, na hayo yote mapito hawa wazee wamepitia. Na if we don't have time to talk with our children, we're not doing them well. Especially kama unamwona amefikia wakati. Na wanaume, usingoje afike miaka 13, 14, 15, anzia pale chini. Na nĩngũmũthangaasya aũme. Thengeanĩai na syana syenyu, mũno mũno boys. The advantage of talking with your son, kana relating with your son right now as a father, you'll be the example you will follow. Na sũanĩa mwana waku athambĩa ũkũtutia kuma wĩ mũnini. Ekavika vala we wĩ, atakuwa balanced with better resources to arm himself in times of trouble. Praise the Lord. Hata iwe Yeova. And then also look for opportunities sya kũneena nake, sya kũmũtaa na kũmũtethya. Wona atw'ĩka depressed, wona atw'ĩka quiet, ũmũkũlye, "What is happening? What is wrong?" Etha Ngai nũkũnenga ũthei, umalũka mũkatembee, kana etha mwĩ mũũndanĩ mũneenanie, mũmĩthĩ kwa maũndũ atĩa, ask your son how he is doing. I am asking you fathers, take responsibility. Don't let your son learn from his own experience. He may end up being addicted. O wĩ ũtonya ũmũtethya. He may end up being in prison. O wĩ ũtonya kwĩka ata? Kũmũtethya. So, I'm speaking on behalf of our young men. And this is the good part. While you are raising a young man to become a man, you'll also be an example to your daughter without even knowing. Because atasema, "This is the kind of husband I want." And let me tell you the truth. Women, girls end up marrying people, men who are like their fathers. And boys end up marrying women who are like their mothers. And I see it in my family, oh. Mavinda amwe nĩsyasya mũka wakwa ngambe ũtheka nĩ ũkyaũ. Nĩ ũtheka nũndũ ki atutia my mother. O maũndũ nĩ me kyaũ, me kĩvathũkany'o. Na yu, isu ithimini kana pena impression. Our young men are impressionable. So, create an impression in their lives. Praise the Lord. Ndũkethwe mavinda onthe wĩ mũndũ wa kaũ. Lekaa. Mũkũlany'e. Mũtindany'e o ĩmwe, hata iwe Yeova. Vary your emotions ĩla wekala nake. The reason why this is important, nũndũ ndeto ya ũmũnthĩ ya affect aĩthe na ya affect anake. Na ndeto imwe kwanza ikethwa nĩsyĩthwa syĩ ngitango mũno. Na ndienda tũsyathũke na nĩkwĩthwa nĩ sya nthoni. Tũtw'ĩkĩei aũme kĩ? Tũtw'ĩkĩei aũme kyaũ? Kĩ? Tũmavikĩe. And perhaps this will open a door for some of us to be able to talk with these young men kuhusu mambo ya maisha haya. Kwa hivyo, bila kuharibu wakati, kitabu cha Mwambĩlĩlyo, kĩlungu kya 9. Mwambĩlĩlyo, kĩlungu kya 9. Maandĩko ma Ngai measya ata? Mwambĩlĩlyo, kĩlungu kya 9. Mũsoa wa 18. Na ana ma Noa ala maumie ngalawanĩ nĩ Semu, na Amu, na Yavethi. Na Amu nĩ ĩthe wa Kanaani. Very important. Amu nĩ ĩthe wa Kanaani. Na tũthĩwa asu atatũ nĩo ana ma Noa, na nũndũ wa asu nthĩ yonthe yeka ata? Yausũa. Verse 20, na Noa ambĩlĩlya kwĩthĩwa mũĩmi, na avanda mũũnda wa mĩsavivũ, na anyw'a mbinyu, akwatwa nĩyo, na eethĩwa evũĩte e ĩeemanĩ yake. 22, na Amu ĩthe wa Kanaani. Aingĩ, kyatũngĩlĩlwa, Amu ĩthe waũ? Wa Kanaani. Oona ĩthe wake e mũthei, na atavya ana-a-inyia make elĩ me nza. Na Semu na Yavethi moosa ngũa, mailĩĩla ituonĩ syoo melĩ, na mathi na kya mũtete, mavw'ĩka ĩthe woo e mũthei, na mothyũ moo melekele ĩtina, na matyaona ĩthe woo e kyaũ? E mũthei. Those words are very important. Na Noa aamũka kuma mbinyunĩ yake, na amanya ũndũ wĩkiwe nĩ mwana wake ũla mũnini. Nake asya, "Naumanĩwe Kanaani, mũthũkũmi wa athũkũmi akeethĩwa kwa ana-a-inyia make." Na asya, "Na ataĩwe Yeova, Ngai wa Semu, na Kanaani nĩethĩwe mũthũkũmi wake. Ngai anenevye Yavethi, nake nĩekalae maeemanĩ ma Semu, na Kanaani nĩethĩwe mũthũkũmi wake." Na Noa ekala ĩtina wa kĩla kĩw'ũ kingĩ myaka 350, na matukũ onthe ma Noa maĩ myaka 950, na eka ata? Na akw'a. Si Bwana alibariki neno lake. Today we'll answer one, two questions, perhaps even three, but two. The first question is, what really happened to Noah? Praise the Lord. And the second is, what can we learn as men fathers and as men sons? Ataĩwe Yeova. So twambe na ũndũ ũsu wakũlya ĩ, what happened to Noah we? Seriously. Of course, first impression ya andũ nĩmeasya Noah nĩwonekie e kyaũ? E mũthei. Praise the Lord. But we forget something. Maandĩko mangĩ measya ĩla Noa wamũkie nĩwoonie ũndũ wĩkĩtwe. Si maandĩkwa hivyo? Ii, amanya ũndũ wĩkiwe nũ? Nĩ mwana. It gives an impression that something else has been done. No wasye ĩ, mwana amwĩkie ata? Endie atavya ana-a-inyia mao make. Lakini mo vandũ va kũka kũmũthekea, meka ata? Mamũvw'ĩka. But also something else happens. Instead of cursing Ham, vandũ va kũmumanĩa ũla ũmwĩkie ĩvĩtyo, aumanĩa mwĩsũkũũe wake wĩtawa Kanaani. So the question is, what really happened here? Ethwa mwene ĩvĩtyo nĩ Amu ĩ, ũũ ũngĩ aumanĩwa ĩkĩ? Ataĩwe Yeova. And so there have been a number of suggestions ĩũlũ wa what happened to Noah. Ya kwanza yĩtawa voyeurism. Voyeurism nĩ mwĩkalĩle wa ũkunĩkĩla. Ũkwataa mboisi, mavinda amwe nũkwataa mboisi ethĩwa makunĩkĩle kũla eĩtu mothambĩla mamanye kĩla kĩendee vo, na kĩitw'ĩka o mũtuo wao woo. Voyeurism is punishable by law, by the way, anake kwĩte nĩtũmanyĩu. Punishable by kyaũ? By law, ũkakwatwa no wĩkwe naĩ. Nũtwawa kathithu. Na ũmũnthĩ ĩw'a ethwa ndwatavw'a. Ataĩwe Yeova. Nĩvethĩwe na healthy distance katĩ waku na eĩtu. Lakini ngũmũtavya mboisi. Lakini ngũmũtavya mboisi, watata ũkwĩka mistake, wĩvulany'a ngaosi na thi kotinĩ, nĩwe ũkew'ĩka ũkakĩta ũtũmĩwa naĩ na mũtumĩa ti ũũ. By the way, manyai mũndũ mũka akakaya, onethwa thi consensual, akakaya akasya, "Ũũ nũngwatie," mwana ũyũ wakwatwa, especially ena myaka 18 and below, myaka 17 na kũtheea. Kũu nĩnamwĩsũva, please, nũkĩaa kwovwa, nũkĩaa kwovwa. Nĩngĩ eĩtu maitũ ndaĩa. Ataĩwe Yeova. Voyeurism does not make sense. Nũndũ kũla kũkunĩkĩla ĩthe waku, kĩyĩ explain ũkũno ũla ũkũniwe mũndũ ũsu wĩtawa Kanaani. Ataĩwe Yeova. Ĩsu yĩtawa overkill. O kũkunĩkĩla. Tene ĩ, ala mekalaa vaya Ilovi vetawa ĩ, vetawa ĩ, vetawa Kibera. Akwake Koinange, pala, ĩndĩ nĩ Mathare. Mathare mayĩkalaa o kasũmba kamwe. Karumu kamwe ona ka ivati. Ĩthe, syana, ĩthe, mama, na syana vakuvĩ thanthatũ. Maumĩte ova. Nĩ kyaũ kĩtaoneka? Nĩsyonekie syonthe, by the way, hata iwe Yeova. Lakini tũkambĩa kwasya ala makunĩkĩlaa aaĩthe moo kana ainya moo me athei nĩmekuumanĩwa. Kwa andũ aingĩ nĩaumanĩe. Tyo w'o ĩndĩ? Andũ aingĩ nĩaumanĩe. Na vau tũthĩsa ũvathi, it won't make sense. And furthermore, nĩtwasya ĩ, if Ham did wrong, it is him who is supposed to be cursed, not Kanaani. So voyeurism number one, teke, potelea mbali. Number two, what else might have happened? Kwanana na asomi, measya the father was castrated. Athi, osa o kĩndũ, na atema, metawa me, mavetwa, nĩthe atw'ĩka avakũa nĩ mwana wake. Na ũu nĩwĩkawa, mbona ve syana ikũnaa ĩthe mao? Mo. Tyo w'o ĩndĩ? Ĩĩ. Na mwana ĩkũna ĩthe ngundi mbingĩ mũno, na ĩthe ĩvalũka vau nthĩ. Ve ũmwe nĩsĩ nĩ wa Kĩmani, na nĩ witũ. Ainywa na ĩthe. Kwanza ĩvindanĩ yĩu, ĩvinda yĩu nĩtawaĩ counselor by the way wa Kĩmani. True story. Mainywa ũkĩ na ĩthe. Mamilwa vala mũndũ ũmilawa. Ti w'o ĩndĩ? Wesa kwĩthĩa inhibitions have been withdrawn. Na mawoo etw'e e namo. Enda kũmilya vala ve ĩthe wake. Na ĩthe wake aineena ũndũ kwenda ũneena. Mwana akũna ĩthe ngundi syaĩ mbingĩ mũno. Na ĩthe wakũniwe. That happens. Violence against fathers happens. He was cursed, by the way. We'll talk about curses today as well. Now, if at all he did that way to his father, then why is Canaan cursed and not Ham? Ĩndĩ mũndũ ndela ũkanywa kwondũ wa ĩvĩtyo yake mwene. Kũu Kanaani, ũla nĩwe mwana wa Hamu, ũnũlaaniwa nĩkĩ? Mbona analaaniwa yeye? So hiyo hairidhishi katika maelezo yake. So toa castration. Ingine imekaribia kidogo, ĩtawa sodomy, homosexuality. Sodomy is a homosexual rape. Na hiyo ina make sense kwa sababu the Bible says when Noah saw what has been done to him. Are we together? Na furthermore, ve tũteto twĩ vau, maandĩko ma Ngai nĩmotonya ĩ. Maandĩko ma Ngai nĩmotonya akomete e mũthei ũndũ wa mbee. Ana ĩthe make moka meka ata? Mamũvw'ĩka ũthei wao wake. At the same time, ona ũthei wa ĩthe wao wake. In biblical culture, those words, kwona ũthei wa mũndũ, kana kũvw'ĩkũa ũthei wa mũndũ ũngĩ, it is given sexual connotations. Praise the Lord. In the book of Leviticus, maandĩko ma Ngai nĩmotwĩa chapter 18, mũndũ ndakavue mũka wa, ndakavue ango wake kwa kũmanyana na mũka wa ango wake. Nũndũ ĩla walika kwa mũka wa ango waku, nĩwavua ũthei wa ango waku. So those words have sexual connotations. So we can argue and say it was sodomy. Lakini bado inaleta problem if it was sodomy. Why is Ham not cursed, but it is Canaan? Even though if Ham was cursed, even Canaan is cursed. Ti w'o ĩndĩ? Nũndũ Canaan ti mwana wa Ham. Amen. Hey, thank you. So bado hiyo tena hairidhishi. The last suggestion, na ngũmũnenga ũmũnthĩ, is very dirty. Lakini everybody must now know about it. Consider a number of things. In those verses, kuma 18 kũthea, nĩtwasoma kĩtũngĩlĩlo. Ũla ũnũkũandĩka ayasya ĩ, na Hamu aĩ ĩthe wa Kanaani. Imeandikwa mara mbili. Verses 18, na ana ma Noa ala maumie ngalawanĩ nĩ Semu, Amu na Yavethi. Na tũthĩwa, Amu nĩ ĩthe wa Kanaani. Praise the Lord. Verse 22. Na verse 22 twĩwa na Amu, ĩthukĩsye, ĩthe wa Kanaani. Ona ĩthe wake e kyaũ? E mũthei. Praise the Lord. There is an insistence to clarify kana Ham, kana Kanaani, ti wa Noa. Nĩ waũ? Nĩ wa Hamu. Kanaani ti waũ? Ti wa Noa. Nĩ waũ? And then number two, kateto kaa kũtũmĩka aĩ mũthei. Kĩthyomo kya English Bible yasya, he was uncovered in his father's tent. And then the young men, Shem and Japheth, mosie ngũa na masyoka na ĩtina, and they covered their father's nakedness. Wasoma ĩvukunĩ tha Leviticus, hapo ndio iko. Leviticus nĩmũkwona to uncover your father is to have relations with his wife, who might be your stepmother. Praise the Lord. To uncover your brother is to have relations with his wife. To uncover your uncle is to have relations with his wife. Kũu ĩla wavua your uncle ũthei wake, ti we wakita, wakita mũka wao. Na ĩla maandĩko ma Ngai nĩmotonya, it implies something happened between Ham and his mother. The Bible is not clear whether it was his mother kana his stepmother. Ona in fact, ona ngewa ya mũka wa Noa ndĩwetawa mũno. I think nũndũ wa kĩndũ kĩĩ kya nthoni. Ayuti kũte maĩ ũĩ. Mavithaa syĩndũ ũtheinĩ. Ũkasoma vaa ĩũlũ, lakini vena maũndũ mekĩte ata? Mavithanie. Ata we Yeova. So nĩvatonyeka nĩweekie ũu. Nĩwaĩle ũngũlya, "Pastor, ũndũ ũsu wĩlĩ ũsu, kweli nĩ biblical?" Nĩkwĩa nĩ biblical. Nũndũ soma ngewa ya Leuveni, wĩna Biblia? Enda ĩvukunĩ ya Deuteronomy chapter 35, chapter 49, verse 34. Chapter 49, verse 3 and 4. I'm sorry. Actually, ti Deuteronomy, Genesis. I'm sorry. Genesis 49, 3 to 4. Ethwa wĩvo, ĩthukĩsye ũndũ mũndũ weekie wĩtawa Leuveni. Genesis 49, 3 and 4. Eekie ata? Leuveni, nue ĩkithathi yakwa, vinya wakwa, na mwambĩlĩlyo wa ũtonyi wakwa, ũnene wa ũkathwa, na ũnene wa ũtonyi. Mũtheũkangi ta manzĩ, ndũkethĩwa na ũnene. Nĩkwĩthĩwa nĩwatũlile ũkomonĩ wa au, na ĩndĩ woovukya, atũla ũkomonĩ wakwa. That story is in chapter 35, verses 22. Endie kwa mũndũ mũka mũthũkũmi wa Lakeli, wĩtawa Mbila. When that happens, ĩvindanĩ yĩu, when that happens, yembae mwana ethwa athasya ĩ, "I have inherited my father." O tondũ mena kwasya nau nũkwie. Na nũndũ wa andũ aa, ti related to me directly. They're not my stepmothers. They are athũkũmi ma my mothers. Praise the Lord. Alika kwota kwasya, "Ĩthe nĩwĩkĩte ata? Nũkwĩte." Nakyo kyaĩ kĩthyomo kya ĩvinda thoo. Ona kĩkethĩwa kĩ strange, Ndaviti, mwana wake wĩtawa Absalomu, atewe Yeova. Mwana wake wĩtawa Absalomu, yĩla wendie kwosa ũsumbĩ wa ĩthe. Ngewa ĩsu yĩ kũũya 2 Samuel chapter 16. Yĩla wendie kwosa ũsumbĩ wa ĩthe, endie alika akanĩ athũkũmi ma ĩthe wake. Maĩ 10. Ĩthe anakĩa, akasemba. He went na atawa nĩ mũndũ wĩtawa Aithofeli. Athi akakome namo. Na akoma namo ũtheinĩ. Andũ mene. Kĩthyomo kya kwasya ĩ, "I have inherited my father's position as king." Even David himself. Ĩla Ndaviti wĩkĩe ĩla ĩvĩtyo ya ũkoma na ũla mũndũ mũka. Etawa ata? Mbethisheba. Mũndũ wa Ngai ĩla ũũkie kwake amũtavisye atĩĩ, "Nĩnaũnengie aka athũkũmi ma Saulo. Ethwa nĩwendaa angĩ nĩmbanekie ata? Naũnengie." The tradition was, mũndũ ũla yu walika ũsumbĩnĩ, nĩ kenda onany'e kana nĩwe yu wosa ũsumbĩ, nĩwoosaa maweto ma mũsumbĩ ũla eĩ vo mbee, nĩ kenda kũmanyĩke yu nĩwosana na aka meva asu. Na yu nĩwosa kĩlĩo kya kyaũ? Kya mũsumbĩ on behalf na ũla we eĩ va. Eĩ vo nĩtakwasya kana Hamu, ĩla walikile inyani ũsu, nĩkwasyaiwe Kanaani. Ena wĩkwatyo Kanaani nũkũtw'ĩkĩthw'a ta mwana wa Noa, nĩ kana makĩathimwa, Kanaani athimĩlwe va? Wĩse kwĩthĩa mũsyĩnĩ wake kwĩna moathimo meana, wake ta Hamu na wa Kanaani. Nĩkyo kĩtumi ĩndĩ ĩthe waumanĩe Kanaani. Nĩ kana kũmanyĩka Kanaani ti mwana waũ, ti wake. Amazing, isn't it? What are the lessons there? Ũtheinĩ, ũtheinĩ, vau va mũndũũme wavika alikya ĩsaa, nginya aananga thayũ wake. Au expose, wesa kwĩthĩa naĩ nĩyesa ũlika, ona ya mũthemba wĩva, ti ũseo. Na ndaũme ũmũnthĩ aũme aĩthe ala mwĩ vaa ti ũseo. Na ti mbinyu yoka ĩtonya kwananga, ona kumalũka nza na kũlika akanĩ, no kwanange. Praise the Lord. No kwanange. Ũkesa kwĩthĩwa na kau mwana waku ndakamanyana na inya wake, lakini inya nĩwa compensate kwa kala kamwana. Let me tell you a true story. The reason why we have a problem with men is because many young men are being raised by single mothers. Na yu single mother ũũ nĩwĩsĩ ndakatwana. Lakini nũndũ mũmbĩle wa kwenda kwendwa nĩ mũndũme wĩ ovo, katika hali ya kwĩkala na kĩla kĩmwana kĩva, ũla mwana aitw'ĩka surrogate husband. Kasa kwĩthĩa mwana na inya mathengeanĩa mũno. Inya nũvĩta e mũthei mbee wa mwana wake. Na maitheka. Makasũnga aũme vau nyũmba. Na maivũthany'a, ũkesa kwĩthĩa kweli vaa nĩvaĩte kyaũ? Shida. Na mwana ũsu ĩla ũkesa kwĩana, nĩmũvuany'e maũndũ maingĩ mate maseo. He has been completely feminized because of the absence of his father. Praise the Lord. Hata iwe Yeova, things are not good in our world today. Things are completely not good. These single mothers are feminizing these young men. They are feminizing these young men. Na ũmea, ũũme ndwĩva? Ndwĩva. So hata kupotea from home ti ũseo. Na wamilwa nĩ wĩa, mũsyĩ ndũkeka ata? Ndũkethĩwa vo, ndũkoneka. Na mũsyĩ nĩwakwatwa nĩ mama, na vekala ata? Vekala ũu. A study was done kitambo, even though it was thrown away because of the political implications. Mwingo. Walisoma, masya, mĩsyĩ mingĩ yĩkuma homosexuals. Mĩsyĩ mingĩ yĩkuma aũme homosexual. Yĩuma aũme homosexual vala ve inya wĩna wasya mũnene mũsyĩnĩ wĩva? Ũsu. Like either the father is absent, again, automatically the boy has been feminized. He compares masculinity to strong women. Are we together? Please, please. Ũkesa kwĩthĩa mũsyĩ ũsu wĩ mũndũũme, lakini mũndũũme nĩ mũvinyĩe. Are we together? Kũ mwanake athĩsa kwosa mũkalĩle wa mũndũ mũka, na umalika kũya nza, he is attracted by strong men instead of being a source of attraction for other women. What a failure. What a failure for husbands. What a failure for fathers. Nĩngũmũthangasya ũmũnthĩ, men, as we are continuing to grow, mũsisye ũũme ũũ wenyu, ndũkethwe wĩ ũũme kũya nza, tũndũma kwaku. Na mwana waku amanye ũla mũtumĩa ũtundumaa no anene nao, nakwa wasya wĩ kyaũ, wĩ ĩtheo kana wĩ mũuu. Atewe Yeova. Atewe Yeova. Ndũkamilwe nĩ mbesa. Wendi wa mbesa nũtumaa andũ maa. Nũndũ in the urgency of looking for money, you forget that you have sons to raise. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Don't forget, ndũkatate ũmilwe nĩ kĩndũ ona kĩva, kĩla kĩmili ndona ya mũthemba ona wĩva. Nĩyanangaa. Yaka mbesa ya ũkĩ na maũndũ ala makwataa aũme ma ĩvinda yĩva. Nĩnamwĩsũva katika jina la Yesu Kristo. Be present. Be the masculine presence in your son's family. Akibe mokĩte vo, let me encourage you. Reinforce yourself as a man. Reinforce yourself as a man. Praise the Lord. Hata iwe Yeova. Aũme ndiamũthangasya. Be men. Twĩkei aũme vyũ. Men who are present. Men who are present in their homes. Number two, second lesson nĩ ĩno, kwa onthe ala me vaa, nĩ kana even if your father is a failure, kũmwĩka ũndũ wa nthoni will only attract curses for you. Mũndũ ũyũ wĩtawa Ham, wĩtawa Noah, he failed as a man and as a father at that time. Praise the Lord. Na mwana wake atake advantage. Are we together? Lakini regardless of that fact, he has still done wrong. Regardless of that fact, he has still done wrong. The word is simple and clear. Honor your father and mother, that you may see long days, that you may be blessed. Hata iwe Yeova. Praise the Lord. Afadhali ujikate na uende mbali. Kenda vethwe na kyaũ? Ndaĩa. Mũsyĩnĩ wĩva? Ũsu. Na vau ve wia nũndũ maandĩko ma Ngai nĩmatonya ve kĩumo kwa ala mekaa mavĩtyo ma mũthemba ũsu ma kĩvũthya. Please, aũme. Au anengwe kyaũ? Ndaĩa. Ũketha wĩ mũima, ũketha wĩ o mũnini, honor your father. And even honor your mother. Maandĩko ma Ngai masya, ũla ũnũũmũuma ĩthe, neke ata? Nĩoawe. Aĩle kwĩtĩwa ngolano. Aũme moke na meke ata? Mamũae. Mũndũ nĩwavĩtya. Honor your father and mother. Praise the Lord. Hata iwe Yeova. And finally, iumo nĩ sya w'o na isyokewa. Kĩĩ kwĩkĩakĩsya mokasya ĩvindanĩ yĩĩ ndwatw'ĩkie ma Gen Z kana ma Gen Alpha. Kĩumo nĩ kya kyaũ? Waithukĩsye iumo isu. Ĩthukĩsye iumo isu. Nake asya, naumanĩwe Kanaani, akatw'ĩka mũthũkũmi wa athũkũmi kwa ana-a-inyia mao make. Na ĩthukĩsye, na asya, nataĩwe Yeova Ngai wa Semu. Shem is the forefather of Israel. Israel manekalanganga vaya Misili, na mathi weũnĩ. Ĩla malikile Kanaani, moosie nthĩ yaũ? Ya Kanaani. Moosie nthĩ yaũ? Ya Kanaani. Ataĩwe Yeova. Ndeto isu, kĩthĩo kya Mũyuti yaandĩkĩtwe vo nĩ kenda yĩ anticipate kana andũ ma Isilaeli nĩmakathi ma possess the land of Canaan. Me possess nĩkĩ? Because the Canaanites were originally cursed. All of them were cursed. Na therefore, ethwa mayakũwa kana makũawa, aingĩ mesie ũtw'ĩka ngombo mĩsyĩnĩ ya Ayuti. That curse is valid and very strong. Praise the Lord. So, even aũme mwĩ vaa, ask yourself, what sins do I have against my father? Confess them. Praise the Lord. Give your gift and be free in Jesus' name. But don't live through life without formally acknowledging your offenses against your father. Praise the Lord. Whether wĩ mũndũ ũmwe mũima, lakini you had issues with your parents, mũtaa resolve. Nũndũ wa mavĩtyo wekie ata? Wekie. Praise the Lord. Ve mwana, naweta ũthaithi wa mbee. Ve mwana wosie. Ve mwana wosie aewa nĩ asyai make thĩnanĩ. Na ithe witũ atinda aitavya ngewa ĩ ivoyonĩ sya wĩtho. Eka atĩ, avũthya, aewa nĩ asyai make thĩnanĩ mwingĩ. Na ĩtina wa kũvuka, ala asyai make eka ata? Olwe mo. Na ĩtina wa mbũlwa ndaasa, mũthenya ũmwe esa ũmatembelea, vandũ va ũmũtanĩa, mambĩa ũmũtetya. Ũndũ mene itumi sya ũmũtetya nũndũ ĩ, mũndũ ũũ ndela ũtwona, ndela ũmanya ũndũ tũendee, na nowe twasyaie, nowe twasomethisye na twaelea na twata mĩũnda, twata ng'ombe, tweka, tweka, nĩ kana mũndũ eke ata? Asome. Na yu nũnũtwaĩa, twĩ na mavata. Nĩtũkwĩw'a kana ena mawĩa. Nĩtũkwĩw'a kana nĩwatwanie. Nĩtũkwĩw'a kana ena syana. Nĩtũkwĩw'a kana ena ngalĩ. Nĩtũkwĩw'a kana nĩwakĩte kũndũ kũngĩ na tũyamanya na twĩ asyai mao make. Na yu nũ eũka mũsyĩ. Ona ndoka mũsyĩ enĩvĩtye. Oka mũsyĩ. Ekũmba ĩthĩ asyai make. Kuma mamwĩkalya nthĩ na mamũtetya na mamũtetya. Nĩndĩ inyia wake aminũkĩla ndeto asya, nondo ii syakwongisye. Ila thonthe thĩna nakwongisye. Na mwana wesa kwĩtha akwata ũkĩva. Ewĩte woo. Osa ngalĩ yake, asemba Ilovi, aowa matangi aa ma yĩia. Aa ma yĩia. Na enũkya e asyai make, ĩla thia wa mbũngi, nongia thonthe nĩyeka ata? Nĩnotũngĩa. Nĩwe watwaĩte ngalĩ, by the way. Nĩawa ndavika Ilovi. Ũthi w'onthe watw'ĩka kyaũ? Mana. Ngalĩ yatw'ĩka kyaũ? Vathei. Praise the Lord. Ataĩwe Yeova. So, maũndũnĩ aa ma thayũ, anake na aũme ala mwĩ vaa, let us deal with the issues of our past. The best thing to do is call your pastor, confess, pray, give your gift to the Lord. Na ũndũ ũsu wĩke ata? Ũthele vau. But if you don't address that issue with your father, ona aĩ na maũndũ maingĩ vĩte ata, something is upon you that is not positive. Na Ngai ndatwĩke nesa. Ũsu no ũtũmane nĩ naw'o kwenyu. Na Ngai ndũmwathima. Tũvoyei. Mũsumbĩ Mwĩai, Ngai witũ, ndeto syaku nĩ nzeo na nitwaĩle o na silĩ ata. O na imwe nĩsyatũtwaa kũndũ Yeova twĩw'aa twĩ embarrassed kũneena ĩũlũ wasyo, twĩ na andũ angĩ, ta anake maitũ, o na ve na aka vakuvĩ. But we have spoken a truth that you have introduced to us that will push us to begin considering how we live our lives as fathers and how we shall engage with our sons. God of glory, Noah is an example for us. O na kau nĩwaminũkĩlilye naĩ of how not to do or to interact or to deal with our sons. At the same time, Yeova, Ham is there as an example of what not to do with to our fathers. Na ĩndĩ, a curse has been mentioned, spoken, invoked. We are supposed to fear them. Tũikatw'ĩke ma ũteng'ũa, ma kwĩkwa kũasa, ma ũmenwa na ma kwanangwa, nĩkwĩthĩwa we have unresolved pasts. Or no matter how young or old we are, may our lives be transformed by this message. Give them no rest, your people who you sincerely love, because it might be some doors are closed to them for what they did to their father previously. And upon confessing, how so free, acknowledging, you can set them free. And you yourself, as their father, bless them with new, wonderful, and glorious blessings. Thank you for this day. Thank you for this hour. Kwa hayo basi, Bwana, tunaomba tukishukuru katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Bwana wabariki. Mimi nimefika hapo. Aũme mwakwate.